ngono ku lho. Resikone ngekek ku. Memang tanjakannya cukup apa ya, cukup berat. Proses penarikan semoga cepat selesai Bapak Ibu.
Kacau bosku. Jos, Pak. Oke. Banyak truk yang nggak muatan berat bisa melintas.
Proses evakuasi semoga berhasil. Macet total. Iki sampe peloroti wingi ya, Pak ya. Heeh. Wah, nganti kayak gini, Pak. Ngeri jangan sampai ini. Sampai gelap masih belum evakuasi, nggak ada lampu, masih trouble, mungkin remnya trouble. 2 korban. Macetnya sampai nggak bisa kehitung berapa kilo. Nggak ketok, belum evakuasi. Video berakhir sampai dari sini saja.